Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ارحمنا برحمتك الواسعه اللهم ارحمنا برحمتك الواسعه وسعت كل شيء رحمه وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah rahmat Allah sekalian, mudah-mudahan kita selalu berada dalam rahmat Allah. Salat berjamaah adalah rahmat Allah. Salat sunat qabliyah sebelum subuh 2 rakaat rahmat Allah yang tiada tara. Majelis ilmu juga rahmat Allah. Kita masih bersama surah Zalzalah ya. Tentang faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Surah Zalzalah seperti bukan Zalzalah, Al-Qari'ah, maaf ya. Al-Qari'ah maksudnya. Surah Al-Qari'ah surah nomor 101 ya. Kita masih bersama ayat fa amman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Ayat 6, 7, 8 dan 9. Seperti biasa kita mengambil berkat dengan surah Al-Qari'ah ini. Mudah-mudahan setiap kali dibaca bertempat di hati ya. Quran kalau tidak bertempat di hati, hati itu akan ditempati oleh yang lain. Kalau Quran belum masuk lagi dalam hati, hati akan diisi oleh yang lain. Bahaya. Sepatutnya hati kita diisi dengan Al-Quran, karena Quran inilah obat kita dalam mengharungi lautan kehidupan ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي narun hamiyah. Sadaqallahul azim. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afiyah. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Dalam menguraikan ayat fa man thaqulat mawazinuh ayat nomor 6, di sini dikemukakan satu hadis riwayat Imam Muslim an Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani atau tamla' ma bainas sama'i wal ard was-salatu nur was-sadaqatu burhan was-sabru diya wal qur'anu hujjatul laka aw 'alaik kullun nas yaghdu fa bai'un nafsah famu'tikuha au mubikuha. Rawahu Muslim. Rasulullah memperingatkan di sini tentang amalan yang membuat amalan jadi berat. Cakap apa? At-tuhur syatrul iman. Suci itu termasuk wudu ya, sebahagian pada iman. Alhamdulillah dicakap. Walhamdulillah. Bila kita baca alhamdulillah tamla al-mizan, akan memenuhi mizan nanti dari kiamat.
Jangan malas membaca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu pun satu zikir ya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Seterusnya wa subhanallah walhamdulillah, bertambah dengan subhanallah ya. Tamla'ani atau tamla ma bainas sama'i wal ard. Subhanallah alhamdulillah itu akan memenuhi ruang antara langit dan bumi. Subhanallah. Jadi subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, sama dengan subhanallah bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. Inilah kata Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Muslim, amal yang akan membuat nanti timbangan di sana jadi berat. Jadi jangan pernah bosan membaca subhanallah walhamdulillah, ataupun disempurnakan dengan wala ilaha illallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, ataupun tasbih tahmid yang lain banyak ya. Subhanallah, ayo kita baca 10 kali. Subhanallah walhamdulillah, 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 subhanallah walhamdulillah. Dalam hadis lain, subhanallah bihamdih, yang selalu dibaca dalam majelis-majelis, terutama majelis tahlil ya. Ayo kita baca 10 kali. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Hadis ini sangat banyak. Yang penting kita kena buka saja, contohnya kitab Azkar karya Imam Nawawi sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu ya, ataupun buka hadis Riyadhus Shalihin tentang azkar, sudah ada di sana pilihan. Begitulah hebatnya rangsangan dalam hadis Rasulullah SAW tentang mengisi mizan itu nanti. Kemudian kita nak semak semula kertas yang sudah diagihkan semalam. Ini sudah diedit sedikit, tinggal lagi belum dibuat baris, tak sempat nak buat baris. Apa tajuknya? Akhlak mulia ataupun ihsan adalah timbangan yang paling berat. Bila orang itu akhlaknya baik, tidak pernah dia menyakiti hati orang, tidak pernah melukai hati orang, itu sangat hebat sekali nilainya. Kita ada sebut kemarin hadis riwayat Imam Abu Daud, innal mu'min la yudrik bi husni khuluqihi darajata qa'imil laili sa'imin nahar. Dengan akhlak mulianya si mukmin akan meraih derajat orang yang bertahajud pada malam hari dan bersiam pada siang hari. Orang itu kalau akhlaknya baik, dia dapat pahala bertahajud satu malam tak tidur. Dia dapat pahala orang yang bersiam berpuasa satu hari, sambung menyambung puasanya 7 hari seminggu. Subhanallah, akhlak mulia ya. Dibacakan lagi hadisnya sekali lagi. Innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata qa'imil laili sa'imin nahar. Dengan akhlak mulianya si mukmin akan meraih derajat orang yang bertahajud pada malam hari dan bersiam berpuasa pada siang hari. Artinya 24 jam ibadahnya. Subhanallah. Dulu kan ada cerita sahabat Nabi yang mengikuti cerita ini, Abdullah bin Amr bin Al-As namanya. Satu hari itu Rasulullah cakap sama sahabat, sebentar lagi akan lalu dekat kita ini orang yang bahkan ahlul jannah. Kata Rasulullah kepada sahabatnya, sebentar lagi akan melintas di depan kita ini orang yang akan menjadi penghuni surga. Hari pertama, hari kedua, tak silap 3 hari berturut-turut orang yang sama juga, time yang sama. Menjelang salat, sebelum azan berkumandang. Lalu ada seorang sahabat, Abdullah bin Amr bin Al-As, sahabat belia,
Dia ikut ke rumah Pak Cik ini. Dia ingin menyiasat amalan Pak Cik ini. Pergilah dia ke rumah Pak Cik. Dia menginap di sana 3 hari 3 malam. Karena dalam Islam ya, bila ada saudara kita datang ke rumah bertamu, dia ada hak untuk menginap 3 hari 3 malam, tidur free, makan free. Kalau tak pernah buat, cobalah buat. Lepas 3 malam, habis temponya, visanya sudah habis, dia nak minta balik. Terima kasihlah Pak Cik, masa saya sudah habis di sini. Saya sebenarnya ada hajat Pak Cik. Ada hajat saya sebenarnya. Saya datang sini bukan tak ada hajat. Hajat saya, Rasulullah mengatakan Pak Cik ini bakal ahlul jannah. Ya saya datang sini macam memerhati lah usulnya juga. Belajar secara pengamatan. Nak melihat apa amalan Pak Cik ini. Saya lihat tidak ada yang istimewa dalam kehidupan Pak Cik. Yang dia lihat bila terbangun di malam hari, dia baca zikir, lidahnya berzikir. Lalu dicakap, saya seperti yang kamu lihat itulah, mana ada yang lain-lain katanya. Saya bukan berlakon katanya, bukan pura-pura. Subhanallah, dia cakap. Dia masih menunggu lagi keterangan selanjutnya. Barangkali ada satu katanya, saya tak pernah menyakiti orang, tak pernah melukai orang, tak pernah iri hati, dengki melihat kelebihan yang diberikan Allah kepada orang tu. Rumahnya besar, keretanya besar, saya tak lihat tu katanya. Dulu tak ada kereta lah ya, harta benda lah. Kalau orang sekarang kereta lah contohnya ya. Nyangku katanya. Nyangku, itulah yang susah tuh, yang jaga hati itu katanya. Jadi hatinya bersih, akhlaknya mulia. Akhlaknya mulia, tidak pernah hasad dengki, tidak pernah buruk sangka, tidak pernah dendam, tidak ada permusuhan, tidak ada melukai orang dengan lidahnya. Itulah dia ini. Dalam hadis ini dikatakan orang itu akan meraih pahala seperti yang berqiyamul lail di malam hari, puasa di siang hari. Hadis kedua pula ya. Hadis kedua, hadis riwayat Imam Tirmizi, inna athqala syai'in yudha' fi mizanil 'abdi yaumal qiyamah khuluqun hasan. Inna athqala syai'in yudha' fi mizanil 'abdi yaumal qiyamah khuluqun hasan. Amalan yang paling berat dalam timbangan si hamba pada hari kiamat, akhlak yang baik. Itu akan ditimbang, dinilai paling berat, paling berat. Subhanallah. Kemudian kita lihat nas-nas kemarin sudah disorot juga serba ringkas ya, tentang orang yang akhlak baik ini. Pertama surah Baqarah ayat 195, wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Berbuat ihsanlah, berbuat baiklah. Allah mencintai orang yang berbuat baik. Orang yang berbuat ihsan itu artinya kekasih Allah. Para muhsinin adalah kekasih Allah. Maka jadilah kita orang yang menabur, menyemai, mengembangkan ihsan dalam tengah-tengah masyarakat. Wa innallaha lama'al muhsinin. Surah Al-Ankabut tu ya, ayat 69. Allah bersama para muhsinin. Orang berbuat ihsan, orang berakhlak baik. In ahsantum ahsantum li anfusikum. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Surah Al-Isra itu ya, ayat 7. Pulangan kebaikan kamu akan kamu terima sendiri hasilnya. Kalau kita menolong orang, kita berakhlak mulia dalam pergaulan kita, kita sendiri akan menerima hasilnya. Ini tentang infak ya, ayat surah Al-Baqarah 227. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Kebaikan yang diinfakkan adalah untukmu. Spellingnya kalau ada yang kurang tolong tambah ya. Kebaikan yang kamu infakkan, kalau kita bersedekah contohnya,
Itu katanya untuk kamu juga akan pulang kepadamu. Malah dalam hadis lain dikatakan kebaikan itu mencegah bala, mencegah bencana, mencegah penyakit ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Setiap infak yang kamu beri itu akan pulang kepada kamu hasilnya juga. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah. Kebaikan yang kamu lakukan diketahui oleh Allah. Diketahui itu maksudnya dinilai, dibalas. Itu maksud diketahui, bukan diketahui saja, dia akan dinilai, akan dibalas. Artinya akan kembali juga kepada orang itu. Wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Lakukanlah kebaikan agar kamu berjaya. Ini suratul Hajj ini, suratul Hajj. Fazkuruni azkurkum. Jika kamu mengingati aku, kata Allah, aku akan mengingatimu. Mengingat Allah apa? Dengan menerapkan akhlak mulia, karena Allah menyeru untuk berakhlak mulia. Faman ya'mal. Ini ayat yang kita sudah bincang beberapa minggu yang lalu ya. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Khairan masih kurang alifnya lagi, tolong sempurnakan. Sebesar zarah kebajikan yang kamu lakukan, kamu akan lihat hasilnya. Sebesar zarah pun, walaupun sebesar zarah maksudnya, kebaikan itu akan diterima, dilihat hasilnya. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berlaku baiklah sebagaimana Allah berlaku baik terhadapmu. Allah memberikan kebaikannya kepada hambanya siang malam 24 jam. Kita akan lihat ihsan Allah kepada kita nih. Sepatutnya kita jawab, kita balas dengan ihsan. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ini semua kita hafal ayat ini ya. Ayat terakhir suratul Baqarah 286. Kebaikan yang kamu lakukan adalah bagi kamu, adalah bagi kebaikanmu. Artinya kalau kita buat baik, untuk kita kebaikan kita itu. Kejahatan juga akan menimpamu. Jadi jangan buat jahat ya, buat baik banyak-banyak. Ini 10 ayat daripada Al-Quran tambah dengan hadis Nabi tentang idkhalus surur fi wajhi akhika sadaqah. Menciptakan kegembiraan saudaramu kira sedekah. Tidak ada duit mau dikasih, kita berwajah ceria, berwajah mesra dengan kawan, bertutur kata yang menyejukkan hatinya, itulah dikira sedekah. Wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhi. Kamu akan ditolong Allah selagi kamu menolong saudaramu. Kalau kita menolong orang lain dengan bentuk apa juga pun, dengan perkataan, dengan tunjuk ajar, dengan tenaga, dengan harta, Allah akan tolong kita ini. Oleh itu, la tahtakiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan pernah kita melihat remeh perbuatan baik, walaupun kecil, buatlah. Dan man la yarham la yurham. Orang yang tidak ada sifat pengasih di hatinya, orang yang tidak pengasih tidak akan dikasih Allah. Jadi orang yang dikasih Allah orang yang pengasih ya. Tuba liman ja'alallah mafatihal khairi ala yadihi. Bahagialah orang yang dijadikan Allah tangannya sebagai jalan pembuka kebaikan. Selalu dia memberi kebaikan sama orang, selalu membantu, selalu menyenangkan orang. Itu adalah orang yang katanya bahagialah orang itu. Begitulah ya. Kalau kita lihat kepada doa, doa banyak sekali yang berkenaan dengan akhlak mulia ini. Terutama doa yang selalu juga dibaca oleh imam-imam lepas salat. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ada juga doa Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ada juga doa Allahumma hdina li ahsanil akhlaq. Di asalnya untuk sendiri ya. Wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Itu doa iftitah. Doa iftitah. Mudah-mudahan doa-doa seperti ini selalu kita amalkan. Dulu sudah pernah dikasih itu ya. Doa iftitah yang awalnya wajjahtu wajhiya
sampai kepada Allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa i'taraftu bi zambi faghfir li dhunubi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa ant wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant labbaika wa sa'daik wal khairu kullu fi yadaik wasyarru laysa ilaik ana bika wa ilaik tabarakta wa ta'alait astaghfiruka wa atubu ilaik. Dulu dah pernah dikasih itu, termasuk doa akhlak yang baik. Di samping itu memperbanyak istighfar supaya akhlak ini semakin meningkat. Rugi orang tuh kalau dia menahan ataupun berjalan di tempat, tidak berubah. Di kita karena meningkat. Orang yang betul perjalanan hidupnya dia meningkat hari-hari, meningkat. Apa ayatnya? Dulu dah sebut ayat dalam surah Muhammad. Patutnya orang tu hari-hari dia naik skill, naik derajat. Tengok halaman 508 ayat 17 surah Muhammad, halaman 508. Wallazina tadau zadahum hudau wa atahum taqwahum. Ayatnya pendek, tidak sampai sebaris. Patutnya sebelum berdiri sudah hafal ayat ini ya. Kemudian jadikan pedoman dan panduan hidup untuk diri dan keluarga. Wallazina tadau. Orang itu kalau betul perjalanan hidupnya, zadahum huda. Allah akan menambahkan ilmunya. Wa atahum taqwahum. Amalan juga akan meningkat. Ilmu bertambah, amalan meningkat. Artinya selalu naik derajat, selalu naik derajat, selalu naik derajat. Wallazina tadau zadahum hudau wa atahum taqwahum. Menurut ulama, maksud ayat ini orang yang betul perjalanan hidupnya, zadahum huda, dia mendapat ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Hudan itu maknanya al-ilmu nafi'. Wa atahum taqwahum, kata ulama maknanya al-amalus salih. Orang yang betul perjalanan hidupnya, dia akan mendapat ilmu, dia akan loading hari-hari bertambah ilmunya, dia memikirkan ilmu, menyebarkan ilmu, dan akan diberi oleh Allah dorongan motivasi untuk beramal saleh. Dua dapat ya, dua dapat, iman, ilmu dan amal. Begitulah, mudah-mudahan Allah menyayangi kita, mengasihi kita. Kita baca apa tadi, tasbih yang dicadangkan oleh Rasulullah dalam hadis Muslim tadi. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Satu. Yang kedua, alhamdulillah saja. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Di samping la ilaha illallah juga ya, itu hadis lain nanti. Tapi dalam hadis Muslim yang dikemukakan tadi, yang dibuat penekanannya amalan zikir ringan yang membuat timbangan amal kebaikan nanti berat. Alhamdulillah dengan subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Kita dah sebut tadi sinonim subhanallah alhamdulillah, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, sama dengan subhanallah walhamdulillah. Itu maka zikir ini dipilih untuk dibaca waktu rukuk dan sujud. Amalan salat yang paling penting, yang paling hebat, rukuk dan sujud. Maka dipilihlah zikir yang hebat ini untuk bacaan rukuk dan sujud. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih waktu rukuk, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kemudian Rasulullah tambah lagi Allahumma ghfirli dengan nas apa? Subhanakallahu bihamdika Allahumma rabbana bihamdika Allahumma ghfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ghfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ghfirli. Ada tiga isinya ya, tasbih, tahmid dan istighfar. Mudah-mudahan jadi amalan kita selalu. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna
وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرضعنا يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين واحفظ أهلنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وأحبائنا ومن لهم فضل علينا ومن لهم كن علينا ومن أوصانا بدعاء والمعلمين المتعلمين اللهم احفظ المعلمين المتعلمين اللهم احفظ المعلمين المتعلمين واحفظ جميع المسلمين والمسلمات يا مجيب السائلين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا ومنكم جزاكم الله خيرا إني أحبكم في الله